Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-faslu tsalitsu fil ghadabi. Pasal yang ketiga pada menyatakan marah. Pasal yang ketiga dari 10 macam penyakit batin. Yang pertama dan yang kedua sudah kita bicarakan, yakni syarahut ta'am dan syarahul kalam, yaitu gemar pada membanyakkan makan dan gemar pada membanyakkan berbicara. Yang ketiga fil ghadabi, yaitu pada menyatakan marah. Nah, jadi kemarahan ini juga salah satu daripada penyakit batin. Tapi marah yang mana? Marah yang dicela oleh syarak. Yang marah ini ada bagiannya dan ada porsinya. Marah itu ada yang dipuji, ada yang dicela. Sama kebalikan daripada marah itu adalah al-hubbu, yaitu cinta. Nah, cinta itu juga ada yang dipuji oleh syarak, ada yang dicela oleh syarak. Yang dipuji cinta dan benci ataupun marah itu adalah al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Cintanya itu karena Allah dan marahnya itu pun didasari karena Allah. Itu adalah cinta dan marah yang dipuji di dalam syariat. Kita kadakawa melapasakan daripada sifat marah. Jadi sifat marah ini ada baandak di dalam diri kita. Tinggal bagaimana kita meletakkan dan memposisikannya. Kalau marah tuh kadakawa dikikis dari dalam batang tubuh kita, dalam hati kita. Tuh ada semuanyaan bersifat marahnya. Jangankan manusia dahulu dah, binatang kan bisa marah. Nah, tapi tinggal bagaimana mengelola, memposisikannya daripada kemarahan tersebut. Kita seberatan pasti ada sifat marah nih toh. Nah, tinggal bagaimana kita bisa kada menguasainya, bagaimana kita memposisikannya. Ini marah nang baik apa marah nang kada baik. Nah, itu harus kita ketahui. Kalau dari segi marah, semuanyaan bersifat marah. Ada sifat marah pada semua orang. Jangankan tadi manusia, binatang aja kan bisa marah. Kayak itukah lagunya Mickey Jet. Napa lagunya? Jangankan diriku, semut pun marah jika terlalu. Ya itu kah? Kayak itu kah? Ya kalau tah, samut aja bisa marah. Iya tah. Artinya apa? Bahwa kita manusia ini memang di situ ada baandak sifat marah. Nah, tapi bagaimana kita mengelolanya, menempatkannya dan menahannya sesuai dengan anjuran syariat.
Yang dipuji marah itu adalah dari segi agama, dan karena Allah Subhanahu wa ta'ala maka itu boleh marah. Kuitan melihat anak umur sudah 10 tahun kada sembahyang, maka nang kuitan ini boleh marah. Ini posisi marah nang dipuji, bahkan diperintahkan untuk memukul, dan memukulnya pun harus sesuai syariat. Bila lebih pada syariat, nah berarti marahnya itu sudah terkontaminasi atau tercampur dengan hawa nafsu. Anak kada sembahyang dipukul, tapi dengan pukulan nang kada menyakitakan, pukulan untuk mendidik, itu marah yang dipuji. Tapi mun marahnya sampai dipukul anak itu bepatahan tangan, bepatahan batis, nah itu sudah tercampur dengan hawa nafsu, bukan lagi secara syariat. Karena syariat menyuruhkan memukulnya dengan pukulan nang kada menyakiti. Kadangkala kita menempatkan marah ini salah tempat. Nah, apa salah tempat? Anak kada sembahyang, kada apa-apa, kada marah, kada apa tuh, kada sangit. Tapi apabila anak disuruh nukar napa ke kawarung kada hendak, nah lalu menampiling, itu salah andak marahnya. Itu marah yang dicela oleh syariat tadi tuh, salah andak. Nah, jadi harus bisa kita memposisikan di mana marah nang dipuji dan mana marah nang dicela di dalam syariat tersebut. Harus bisa kita kelola. Nang di syariat tadi itu terpuji, nang tidak terpuji ini biasanya nang tercampur lawan diri kita, lawan nafsu kita. Itu nang biasanya yang dicela di dalam syariat. Marah tapi berkaitan dengan diri, dengan nafsu, nah itu marah nang dicela. Sedikit-sedikit marah atau sedikit-sedikit sangit, tapi kaitannya lawan nafsu tadi, lawan diri tadi. Disuruh ini kada maasi, disuruh itu kada maasi, tapi nang disuruh nih masalah berkaitan lawan diri seorang tadi tuh. Makanya disuruh nukar ruku, misalnya tuh anak kada hakon, nah itu kan berkaitan lawan diri seorang, lalu marah. Nah tuh marah seperti ini dianggap adalah marah yang tercampur dengan nafsu tadi tuh, itu dianggap tercela. Jadi marah itu satu saat kita timbulkan, satu saat kita pendam, satu saat kita tahan. Jangan sampai marah ini kita keluarkan dan kada terkontrol. Nah akhirnya kemarahan itu mengakibatkan sesuatu perbuatan ataupun ucapan nang kada baik. Marah ini bilanya tak andak di tangan, nah bisa menampiling tak? Ya, bisa memukul tak? Bisa memilas tak? Apalagi tak? Tampiling, mukul, milas, apalagi nang di tangan nih, apa? Melapau, lapau tampiling juga lah, sama juga lapau tampiling itu. Nah jadi bila berandak di tangan ini nah lalu mengeluarkan perbuatan yang kada baik. Akhirnya apa tuh? Bisa menampiling, bisa memukul, bisa meninju, bisa memilas, bisa bahkan bisa menyodok ya kan? Bisa membunuh. Nah ini kalau berandak di mana? Di tangan. Kalau menjalar pulang ke batis nah maka kemarahan ini bisa meninjak, bisa menjajak, bisa menyipak, bisa apa lagi kita? Nah pokoknya di batis tuh apa anarannya? Ada nama nyipak, menjajak. Menjajak tuh kan di bawah jajak, ini menjajak narannya kalau tuh. Menyipak tuh ya kalau tuh, nah tendang, menyipak narannya. Apalagi kita? Nah bila tak batis bila tak muntung tadi kemarahan nenek,
Nah iya tuh montong tuh isinya kabun binatang, ya, babi, warik, nah, macam-macam di montong. Napa isinya kabun binatang ya kita. Nah itu kemarahan. Ini yang harus kita keluarkan, ini yang harus kita kelola dan kita tahan. Jangan sampai amarah tersebut kita salurkan. Ini yang harus kita kelola atau ini yang harus kita pelajari itu. Karena bilanya kemarahan ini kada bisa kita kelola terus menerus ada di dalam diri kita sampai berumur 40 tahun, dikhawatirkan karena matinya itu su'ul khotimah. Bila orang ini kada bisa mengikis kemarahan nang kada baik tadi tah, kada bisa mengikis kemarahan nang kada baik tah, maka bisa-bisa karena matinya tuh dalam keadaan su'ul khotimah. Nya orang meninggal dunia itu macam-macam tuh ujiannya, macam-macam ujiannya. Bahkan ada yang diujinin tuh ketika sakaratul maut itu dia dalam keadaan lapar dan haus luar biasa. Itu ada yang kayak itu. Nah ketika lapar dan haus nang kayak ini nih, datang lawan inya nang dihiga makanan, nang menjaga ini orangnya makanan ataupun kada makan, tapi karena sudah sifat pemarah ada di dalam hatinya, walaupun tangan kada kawa bergerak lagi, batis kada kawa bergerak lagi, muntung kada kawa berucap lagi, hati masih marah. Bongol bana nang menjaga ini kada paham lawan aku seberataan, ini aku kelaparan kehausan nang ini kada paham seko ikong bermamai tapi dalam hati. Karena apa? Karena sifat marah tadi itu kada kawa dikontrol, sifat marah tadi kada kawa dikendalikan. Nah sehingga sampai sakaratul maut pun dalam keadaan marah-marah. Maka marah-marahnya tadi pula menyambat orang bungol, satu bangsat dan sebagainya. Saat nangka ini dicabut malaikat roh, maulah kada su'ul khotimah jadinya. Nah jadi kita belajar untuk membuangi sifat-sifat marah nang kada baik nang ini. Jadi kita dianjurkan marah itu kalau berkaitan dengan agama. Tapi kalau berkaitan dengan diri kita, maka sebaiknya kita kelola kemarahan tadi, dan kalau bisa kita memaafkan dan mengampuni apa yang menjadi kesalahan orang lain. Kalau masalah agama kita disuruhkan marah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa tuh dalam Maulid Al-Azab tuh? Lillahi yarda ثم يغضب إن فشت حرماته إذ في عواقبها الردى وتهابه كل الملوك جلالة ولمن يلاقي بالسلام قد ابتدى. Lillahi yarda, beliau itu reda, senang karena Allah. Tapi in fashat hurmatuhu, tapi kalau kehormatan Allah itu diinjak-injak, kehormatan Allah itu disia-siakan, nah maka tidak ada seorang pun yang dapat menghalangi kemarahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Rasulullah. Sampai beliau mengatakan, "Lau kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Andai kata Fatimah anaknya Muhammad itu mencuri, mencuntan, maka aku akan memotong tangannya. Kada tahu anak siapakah, anak seorang kan. Mun dasar bujur salah karena agama, maka beliau kada segan-segan untuk memotong tangannya. Nah itu naranya apa tuh? Marahnya karena Allah, bukan karena diri sendiri, bukan karena berkaitan dengan diri sendiri. Kalau dikaitkan lawan diri sendiri bisa tuh jadi kada marah jadinya, lalu nang salah ini dibela dengan apa namanya, dengan pembelaan nang
tahu lagi bujur kesalah karena penting dibela dahulu tuh. Kadangkala kemarahannya karena berkaitan dengan diri seorang tadi tuh, karena ini anak nih mencuri misalnya, nah bisa-bisa kada tak potong tangannya. Kenapa? Karena kemarahan itu bukan karena Allah. Nah kalau kemarahannya karena Allah, anak siapakah? Pokoknya bila mencuntat dipotong. Nah itulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau masalah diri, kayak apa aja orang mengganggu Rasulullah, tetap Rasulullah memaapakan. Hijrah ke negeri Taif, dilempari oleh orang-orang Taif sampai Badarah Rasulullah sallallahu sampai Badarah sidin tuh. Datang malaikat menawarakan, wahai Rasulullah, apakah engkau mau orang-orang Taif ini ulun ulun ambilakan 2 gunung nina, ulun tangkupakan sekira mereka tu binasa semuanyaan. Jadi Taif itu, nah kisah Taif pulang nih ya, di Taif itu ada 2 gunung. Wayah ini jadi jadi tempat wisata tuh, kereta gantung. Nah jadi dari satu gunung ke gunung ini, nah jadi berjalan tuh pakai kereta gantung tuh di Taif tuh. Jadi orang-orang umrah biasanya dibawa ajak rekreasi ke Taif situ. Nah Taif ini adalah negeri yang subur, bahkan sayur-sayuran yang ada di kota Makkah itu biasanya didatangkan dari kota Taif tersebut. Nah jadi saking marahnya malaikat tuh hendak menangkupakan 2 gunung nih, ditimpuakan lawan siapa? Lawan bubuhan Taif tadi tuh. Napa ujar Rasulullah? Ujar Rasulullah, jangan wahai Jibril, jangan. Walaupun orang Taif ini misalnya inya kada beriman lawan aku, tapi aku berharap anak keturunannya kena beriman lawan aku. Nah itu yang diharapkan oleh Rasulullah. Lalu beliau mengatakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada umatku karena mereka itu kada tahu siapa garang aku ini. Jakanya tahu aku ini Rasul utusan Allah, kada mungkin pang inya nimpa aku lawan nangka ini, kada mungkin pang inya melempari aku nangka ini. Itu doanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah didoakan lagi tuh. Amun kita ya, amun kita nang kayak ini lambat berucap aja ya kata ujar misalnya tuh, ujar malaikat Jibril kayak apa, amun 2 buting gunung ini nah aku hanggupakan lawan buhan Taif nih kayak apa. Wah mun kita gas ya kata, gas Jibril ayo langsung ya kata, gas akan aja kita gaskan ngeluh ini lah. Mun kita ada, tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam malah mendoakan. Nah ini bukan hanya itu aja, Rasulullah itu tuh setiap tulak ke masjid pasti ada nang maludahi. Sudah rancak juga kita dengar ceritanya ini, tapi kawa kadenya aja lagi mau umpati itu tulak ke masjid, di atas ada meludahi, ludahi karena Rasulullah sabar sini, kada membalas. Nah ini sabarnya Rasulullah, tapi berkaitan dengan diri sidin. Kayak apa aja orang tuh mengganggu sidin tuh, tetap sidin memaapakan. Bahkan bukan hanya itu, sampai pada suatu hari kada ada nang meludahi. Ayo uja sidin mana langganan nih, mencari langganan. Kenapa? Karena setiap hari maludahi sidin. Pas waktu sidin lewat, kada ada nang maludahinya. Dicari oleh sidin, ditakuni pulang tuh, mana orang nang di atas nang biasa. Dijawab oleh orang sekitar itu, wahai Rasulullah, inya dalam keadaan sakit, wahai Rasulullah. Mandangar garing, mungkin kita lain pulang dah. Bisa menghapusakan, hapus ketulahan lawan aku ninta garing ninta mun kita. Tapi mun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mandangar garing, datang sidin mailangi,
katuk lawang ketika mendengar nang mau ucapakan mangatuk nenek Rasulullah nah gelataran nang maludahi tadi gelataran takutan ini jangan-jangan Muhammad didatang kacang membalas ini mun waktu membalas aku dalam keadaan garing nah gini kata kau apa-apa lagi ini muka kemana lagi ini kata kau muka nah takutan tapi Rasulullah masuk dengan muka yang tersenyum dengan muka nang ramah datang mailangi mengatakan bahwa aku mendengar engkau dalam keadaan sakit maka aku datang untuk menjenguk keadaan ikam kayak apa sampai saitunya teh nang laki-laki nang diilangi tadi tuh menangis kenapa jadi menangis keluarga aja kadada lagi nama ilangi keluarga aja kadada nama ilangi nang orang tiap hari kuludahi ini nang pertama kali nang ilangi lawan aku akhirnya dia pun mengucapkan kalimat syahadat masuk Islam karena kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daksur pulang tuh banyaknya kisahnya Rasulullah tinggal kita aja mau umpati kawa kadanya itu aja ya kan Daksur pulang tuh saat peperangan Rasulullah agak jauh dari para sahabat dan beristirahat lalu meletakkan pedang beliau di samping tubuh beliau. Daksur datang bagagamatan Basuok datang mengambil pedangnya Rasulullah menghunusakan nah lalu mengatakan wahai Muhammad siapa saat ini yang bisa menolongmu daripada kematian dijawab oleh Rasulullah Allah mendengar kalimat Allah Daksur ini pun gemetar takutan akhirnya pedang itu pun tak gugur diambil oleh Rasulullah lalu diacungkan dan dihunuskan kepada siapa? Kepada Daksur lalu Rasul mengatakan wahai Daksur siapa yang akan menyelamatkan engkau dari kematian maka Daksur pun kada kawa menjawab maka Rasulullah pun memaafkan pergilah engkau wahai Daksur sehingga Daksur ini pun mengucapkan kalimat syahadat berislam karena walaupun tadi tuh sudah hendak membunuh ya dimaafkan aja mungkin kita apalagi ada pulang untuk nah penarannya untuk kesempatan membalas ada bah bisa berlebih membalas kita ya kah bisa berlebih orang menampiling aja inya bisa menjajak lawan menampiling itu tambahannya tah ya kah memberi bonus pulang tah jakanya bonus tuh kebaikan ada juga ini bonusnya kejahatan juga pulang ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya itu juga pulang kisahnya pulang siapa Suraqah ya kah bin Malik waktu Rasulullah hijrah bersama Abu Bakar diikuti oleh siapa oleh Suraqah hendak membunuh para lawan Rasulullah lalu batisnya kuda itu dijepit oleh bumi sampai 3 kali minta tolong lawan Rasulullah ditolong oleh Rasulullah padahal itu tujuan hendak membunuh ayo kayak apa sabarnya Rasulullah dan kayak apa beliau itu bisa menahan amarahnya kada melampiaskan kemarahan tersebut. Sayyidina Ali karramallahu wajhah dalam sebuah peperangan Khandaq sebelum perang itu diadakan duel duel nih apa tuh adu kekuatan dahulu 1 lawan 1 Sayyidina Ali dari kaum musyrikin yang bernama Amr bin Abdul Wad Amr bin Abdul Wad ini penjagaunya dari kaum musyrikin. Jadi sebelum perang Khandaq mereka berdua ini berperang 1 lawan 1. Akhirnya kakinya siapa? Amr bin Abdul Wad ini
terkena padangnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, akhirnya jatuh. Jadi Sayyidina Ali ini tinggal sekali menyocok aja lah kita. Ibaratnya tuh meninggal dalam siapa? Amr bin Abdul Wad tersebut. Pas waktu gugur, waktu jatuh nintu tuh, saking kada kawa melawannya, lalu diludahi oleh Amr bin Abdul Wad di mukanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kada kawa lagi anu pedang beludah, ludahi karena muha Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Saat itu Sayyidina Ali kada melawan, kada membunuh. Lalu melihat keadaan seperti itu, dibebaskan oleh Imam Ali karramallahu wajhah. Sahabat pun bingung, wahai Ali, kenapa jadi engkau bebaskan? Padahal tuh sekali aja lagi bunuh mati ya minta. Apalagi tuh waktu hendak ikam bunuh tadi, inya meludahi muha ikam pulang tah. Apa ujar Imam Ali karramallahu wajhah? Aku tidak ingin membunuhnya atas dasar takut kalau itu muncul dari kemarahanku. Ini yang membunuh kita bukan lagi karena Allah Ta'ala, tapi kenapa hendak membunuh? Kakutannya kolopina tuh atas dasar kemarahanku, inya meludahi muhaku. Amun aku membunuh inya bukan karena Allah, berarti membunuh karena nafsu. Bila membunuh karena nafsu berarti berdosa, kada boleh membunuh, ya kan? Nah, lalu disitulah Imam Ali karramallahu wajhah kada membunuh walaupun diludahi muhatta. Mungkin kita tambah lagi nenek, ya kan? Kada ingat lagi nenek, harus tabas berataan lubang sudah, ya Allah cancang lubang sudah nenek. Nah tuh kita. Nah jadi begitulah sahabat Nabi, begitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka bisa mengelola kemarahan tersebut. Nah jadi kemarahan-kemarahan yang berdasarkan nafsu ini yang harus kita hilangkan, ini yang harus kita tahan, ini yang harus kita kelola, jangan sampai kita salurkan. Artinya tadi seberataan kita nih berisi marah. Ini marah nih kalau dikikis-kikis ada di dalam diri kita. Cuma bagaimana kita bisa mengelolanya aja. Nah, bila kada bisa mengelola, iya tadi itu sedikit-sedikit marah, apalagi tuh kada tahu ilmunya. Nah, lalu masalah diri pribadi, marahnya kada katulungan, marahnya kada kada keampunan. Kenapa? Karena tadi itu kemarahan karena nafsu, hilang akalnya. Nah maka pelampiasan tadi itu atas dasar nafsu aja lagi. Nah jadi masing-masing kita tuh, untuk bisa mengelola kemarahan ini harus tahu marah nang dari mana, nang harus kita hindari dan harus kita tahan. Kalau dari segi agama kita boleh marah tadi tuh. Melihat orang maksiat marah kita, kalau bisa kita rubah daripada kemaksiatan tersebut, ya kan? Idza ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati fa bilisanihi, fa illam yastati fa biqalbihi, fadzalika adhaful iman. Ujar Rasulullah, bila melihat kemungkaran, maka kalau bisa merubah dengan tangan, rubah dengan tangan. Kalau kada bisa dengan muntung, nah maka kalau kada bisa lagi dengan hati, maka dengan hati itulah nang paling rendahnya tingkat keimanan. Kita boleh marah tadi tuh, amun melanggar hak-hak Allah Ta'ala. Tapi kalau melanggar hak diri kita, nah sebaiknya kita memaafkan dan mengelola kemarahan tadi, jangan sampai kita salurkan. Adapun ghadab yakni marah, maka yaitu dicela oleh syarak karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul imana kama yufsidus sabiru al-asala. Artinya marah itu membinasakan akan iman seperti membinasakan patruwali atau akar saruntun. Napa akar saruntun tak? Dan yang tahu kah nang tua-tua nih? Kau kayak tahu yuk akar saruntun nih, ya kan?
patruwali atau akar saruntun akan madu. Nah, jadi madu tuh bisa rusak karena adanya akar saruntun tadi tuh. Yang biasa kita tahu tuh kenapa tuh madu tuh rusak, kenapa tuh karena nila setitik ya. Oh ya kan? Oh, susu lah. Ilain madu nih tuh susu ya tuh. Nah, kalau ini madu tuh bisa rusak dengan akar saruntun. Kalau susu ya tuh apa namanya tuh? Dalam peribahasa tuh apa? Rusak susu sebelanga apa tuh? Nila karena nila setitik rusak susu sebelanga ya tuh. Nah, tuh berarti apa tuh namanya? Si nila tuh bisa membinasakan susu tadi tuh. Nah, kalau ini madu dengan apa namanya? Dengan akar saruntun tadi itu juga bisa merusak, artinya madu ini bisa berubah menjadi racun. Nah, jadi kemarahan itu bisa merusak keimanan kita. Jadi orang yang marah bila kada terkontrol, nah imannya tuh bisa hilang, bisa rusak tadi tuh. Nah, jadi kita hati-hati, bisalah untuk memaafkan kesalahan orang lain, walaupun untuk kesalahan itu dianggap besar. Tapi kalau berkaitan dengan diri kita, nah maka sebaiknya kita untuk memaafkan. Sudah juga dibicarakan kalau kayak apa agar kita jangan marah, kayak apa jangan sarit, ya kan? Bila dalam keadaan berdiri, bawa baduduk. Bila dalam keadaan baduduk, bawa barabah. Amunnya dalam keadaan kada baudu, bawa baudu, maka itu akan mengikis dan memadamkan kemarahan. Jadi itu cara untuk menahan agar marah itu jangan tersalurkan. Bila dalam keadaan berdiri, bawa berduduk. Dalam keadaan berduduk masih marah juga, bawa barabah. Masih marah juga, bawa baudu. Nah, insya Allah toh ampeh marah nih tuh. Bah munsawat baudu tuh marah juga lagi, ya kan? Ngalihai lagi tuh, ya kan? Munsawat baudu nah. Wah, itu kawas ya kan bertamuan karena sodok tuh. Nah, ada mungkin toh kalau ya tuh. Jadi bilanya orang baudu itu insya Allah memadamkan daripada kemarahan tersebut. Nah, itu cara untuk agar menghindarkan daripada kemarahan, yang mana kemarahan tadi tidak bisa tersalurkan kalau kita kada bisa menahannya. Sehingga caranya untuk menahan kemarahan tadi, bila dalam keadaan berdiri, bawa baduduk, bila baduduk, bawa dalam keadaan barabah. Ada kalau kisah dua laki bini bakalahi, ya kan? Bakalahi nang laki mau parang, nang bini takutan bukah, ya kan? Nah, bulik ke rumah, kepadu keluar, takutan orang laki tadi itu mau parang, sampai tadi telanjang, ya kan? Anak laki malah telanjang juga. Pada parang nasa buting itu ditimbai, parang sabutingnya dianokan sidim. Oh, parangnya dua buting parang terus bisi itu. Parang sabutingnya nah, karena lihat bini telanjang buka tadi tuh. Nah, talapas parang nang diingkut di parang nang tangan tuh. Nah, parang sabuting ini hantam sidim. Iya kan? Nah, jadi kita tuh bisa bersabar, bisa menahan daripada amarah kita. Jangan sampai amarah ini kita lampiasakan, maka itu dianggap tercela di dalam syariat. Itu aja kan dulu, karena pulang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Allah minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin salihah wa ala ma nawa bi salatus salih ila hadratin nabi al-fatihah.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.